اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 26-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث 26, 26-гӀа долу хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: كل سلامى من الناس, адамийн хӀора хӀуттарган тӀера, عليه صدقة, сагӀа ду хьуна. Ай, хӀора адамийн хӀуттург шуй, царна тӀера дала дезаш сагӀа ду, كل يوم تطلع فيه الشمس, хӀора а малх шена тӀекхеча болу дийнахь. Ай, хӀора дийнахь бохург ду иза. ХӀора дийнахь адамийн хӀуттурганаш тӀера дала дезаш сагӀа ду. ТӀаккха и хӀуттургаш уьш мел ю, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхечу хьадисехь билгалдина, уьш 360 хӀуттург ю уьш, 360 хӀуттург. ТӀаккха царна тӀера сагӀа далар муха хир ду аьлча, кхидӀа Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, билгалдо иза. تعدل بين اثنين, шина стагана юкъе машар бар, صدقة, сагӀа ду хьуна. Ай, дов даьлла волу ши стаг, я тӀаккха, масалан, оьгӀазвахана ши стагана юкъе барт бар, и шиъ берта валор, цаьршинна юкъе машар бар, иза сагӀа ду хьуна. وتعين الرجل في دابته, ша тӀехууш волу хӀуманна, тӀаккха стагана гӀо дахь, ай, цхьана хӀуманна тӀехууш волу стаг вуй, говр хуьлийла иза, я эмкал хуьлийла иза, башха яц, иштта хӀуманна тӀехууш волу стагана гӀо дар а, فتحمله عليها, тӀаккха и цу тӀе хаавар а, أو يرفع له عليها متاعه صدقة, я цо шен дӀахьуш йолу цуьнан партал юй, цуьнан хӀуманаш юй, уьш цу тӀе хьалаяхар, иза а сагӀа ду хьуна. Ай, муьлхха а цхьана хӀуманна тӀехууш волу стаг вуй, и цу тӀехууш цунна гӀо дар, тӀаккха цо дӀахьуш йолу хӀуманаш цу тӀе хьалаяхар, иза а сагӀа ду хьуна боху Делан Элчано. والكلمة الطيبة صدقة, тӀаккха дика дош, хаза дош алар, иза а сагӀа ду хьуна. وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة, хӀора а маьждиге воьдуш боккхуш болу ког буй, хӀора а йоккхуш йолу гӀулч юй, иза а сагӀа ду хьуна боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. وتميط الأذى عن الطريق صدقة, тӀаккха новкъа тӀера нахана цатам бийр болуш хӀума, иза дӀаяккхар, иза а сагӀа ду хьуна боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис Бухарис дийцина, иштта Муслимас дийцина. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.